Hello everyone, and I double dare you to watch this episode of Sword Art Online Total Boomer. And I believe you won't watch this because you have absolutely no commitment for it. You're a disappointment even to your family, father, mother, and everyone else. If you are not, then show some commitment. Make them proud of you. Make them proud. Anyways, in today's episode we will be doing some more Sword Art Online Fatal Bullet story, if it manages to load. So come on baby, load, maybe. I left it for too long and the computer forgot how to work. It became lazy like that. I don't know what is wrong with my PC. Oh, it started to load. Guardfield shot 1. Fire a bullet that creates a booster field where it lands. Okaerinasai, master. Hehe. Okay, tadaima. Kino wa totsuden makkura ni natte bikkuri shimashita. Master ga buji modotte kite kurete yokatta desu. Thank you. Moo, kino no server down tte nan datta no? Sugu ni fukkyu shinai shi. I logged in several months after, so it's technically the truth. 今頃ザスカーには苦情のメールが殺到しているだろうね。After the last episode, of course. そうね。きっと担当の方は大変でしょうね。せっかくの打ち上げだったのに、残念だったわね。And after we went to the trouble of throwing the party too. どうしたんだ？僕の顔に何かついているかい？だ。That sound effect, though. そんなまじまじと見られると照れるな。なんてね。Sorry, don't worry about it. マスター、今日は何をしますか？お買い物でも狩りでもサポートします。今日は特に急ぎの用事はないし、あんたのやりたいクエストに付き合ってもいいわよ。私も参加したいわ。僕も一緒に行こう。You all are a great party. ということで。自由に決めてください。Decide with freedom. Let's see what we can do today. Main quest: The Mystery of Demon Cave and Crazy Strikes Jujuo. That's for later. But for now, let's head into, I guess, Urban District for some dialogues. Main quest dialogues.Since I believe I have already a lot of strong weapons. 調子はどう？よー、スピーゲル。こんにちはなのです、スピーゲル。Why would I be lucky? こんにちは。SBC フリューゲルの攻略は進んでいるんだろうね。強いプレイヤーと一緒なら何かと楽だろう。UFG 以上のレア武器は見つかったかい？スピーゲル、なんか妙にマスターに詳しいですね。ファンなのですか？いいえ。I want my autograph. Hey, I'm just kidding. 僕が最近いいなと思ってるプレイヤーならいるけど。シーノン。知っているかい？デスガン。ああ。ただ運が良かったり。Thank you for introducing yourself. 生きがってる奴らに制裁を加えているんだ。もっと暴れてくれればいいのに。あれこそが本当の強者だよ。そう思わないかい？Don't know. Haven't fought the guy yet. それさ、デスガンを前にしても言えるの？ I know you are introducing yourself, but yes. やっぱり、君もシノンを惑わす連中の仲間みたいだね。気をつけた方がいいよ。アホ。
ほ。ですが、君みたいな運がいいだけのやつは大嫌いだろうからさ。In lore, I would defeat you. There's something about this incident I want to discuss with you. And we meet in your room. That way we can relax and talk openly as much as we need to. I'll see you there. Back to my room. I go. I exited 1 meter forward and I meet Spiegel. And so, back to the Rumaigo. Oh, I'm sorry. I guess. Maybe. So, I'm going to get a log out of the way. I'm going to get a log out of the way.さっき公式アナウンスが出てたよ。調査の結果、サーバーの不具合だって。ああ、they were installing some software, I guess。かなり珍しいよね。It was going to load。すぐに復旧したからよかったけど。VR ゲームが出る前のオンラインゲームなんかじゃよくあった話なんだけどな。Yep。大型アップデートでプレイヤーが激増でもしたのか。その程度で揺らぐザ・シードではないわ。もともと小規模サーバーでも運営できる仕様だもの。システムに問題がなければヒューマンエラーの可能性がありますよ。ああ、運営あるあるだね。人が管理している以上ミスは必ず起こりうるし。Blizzard, you hear this? I'm calling you out.ゼリスカーロバー根拠はないんだけど今回のトラブルは少し気になるな。キリト、原因を調べてみますか。セブンに頼めばきっと協力してくれると思います。そうですね、ユーザーとしてログインしている以上システムへのアクセス権限はありませんが。私も手伝うよ。ザスカーの情報を覗いちゃう。ほどほどにな。ユイとストレアは俺の PC からアクセスしているんだし。大丈夫、人が定めた法律やルールを守ります抜け道は使うけどね。私もお手伝いします。ねえ、打ち上げの仕切り直しをしない？せっかくまたみんな集まったんだし、パーッと狩りに行こうよ。行く行く。ハイパーセンスだっけ？超レアスキルを見てみたいな。 OK、 賛成。 OK、 OK。確かにそのスキルの効果は気になるわ。まさか狙撃まで察知したりしないでしょうね。私も行きたい。こうやって全員集まるのもそんなにないし、今日はこの前の分も遊んでいきたいな。オッケー。じゃあとりあえず総督府まで移動しよう。どこに行くかは途中で相談して。ちょっと待ちなよ、リーダーの意見を聞かないと。 It's already settled though。 リーダー？ ああ、キリトさんも参加できる？ Could I hadn't be a bitch? もちろん。だけど、このスコードロンのリーダーって。 I guess it's easy to ignore me。 スコードロンのリーダーに登録されているのは確かに。 Whatever you would choose in this dialogue box, it would still prompt to this。 Could I have speech? Alright, I guess you are the one registered as the squadron leader。 ここはキリトさんやゼリスカさんたちトッププレイヤーがいるんだから別に気にしてないわよね。いつもこんな感じなんだし。それはおかしくないかい？君はもう名実ともにトッププレイヤーなんだ。Even it's a kibak。 それにみんな君を気に入ってこのスコードロンに入っている。もっと君が積極的にリーダーシップを取ってほしいな。 Sorry to be mute like Half-Life 2 main protagonist but…まあまあ、リーダーだっていろんな形があるさ。クレハと二人三脚でいいコンビだと思うけど。みんながいいならそれでいいさ。ただね、少しどうかなと思っただけなんだ。イツキさん、それって私の力がこのスコードロンにふさわしくないってことですか？どうしたのクレハ、そんなことは誰も言ってないわ。言ってないだけ？なんてね。 No one said itGet it? Itsuki-san!
This time he took his a bit. クレハ、あなたは十分強いわ。だから、そんな自分を否定するようなことは言っちゃダメ。でも…シノン君、力にこだわっているのはクレハ君の方だよ。真剣な人をおちょくったのはあなたでしょ。That's both true. ああ、それは謝るよ。すまなかった。むしろ僕は、リーダーは強さだけで選ぶのかと問いたかったんだ。え、そんなわけないでしょ、うん、だけどそうね、リーダーの基準なんて考えたことなかったわ。自然にそうなったというか、いつの間にかみんなの中心になってたものね。最初は本当に初心者だったのにさ、あっという間に頼れる存在になったよね。That's why it's a challenge for you to watch this episode full. Just answering your question in your brain. そうなんだ。みんなそんな風に思ってたんだ。だろう？カリスマ、魅力、いろんな言い方はあるけれど、君は特別な存在なんだと自覚した方がいい。For compliments, I guess. ねえ、あんた、自分が特別だって言う。I've never said I am. そんなの答えになってない。私はあんたにとって何なの？いつも私の後ろについてきたくせに、私がいなければダメなんじゃないの？私と決闘しなさい。私は強いの。あんたなんかよりずっと。Start quest to beat Kureha in 1v1. Let's go, mini boss.Oh wait, do I need to trigger a cutscene to her? Maybe I guess I do need.Then I'll just do this, load the skill and go forward.あんたのゲームスキルが高いのは分かってる。Go easy on me and I'll never forgive you. 手加減なんかしたら絶対許さないから。 Your choice. 私だって。うん。今はこんなこと話してる場合じゃないわ。私は、私自身の力で一番にならなければならないの。Okay. GGO に名前を刻むのはこの私なんだから。 Challenge accepted.I literally had 400 damage. So I had no damage run. Literally. Even do this. I mean, your AI was weak. Nice fight, yo, Kureha-chan. こんなに強くなっているなんてびっくりしたわ。 You just were tanky for sure.さっきも言ったけど、クレハ君の腕前はトッププレイヤーに劣らない。リーダーがその上を言っただけさ。 I only made it this far because of you. Let's be sweet. 上昇なんか欲しくない。そういうものを求めて GGO にいるわけじゃないの。 That's not the point though. 私、ソロに戻るわ。フレンド登録も削除する。さらわだ。See ya in the ending. しばらく一人になりたいから。みっともないと思う。分かってる。あんたはそういうやつじゃない。でも私にはそれが辛いの。あんたのそばにいると自分がますます嫌になる。近づかないで。ランキングに乗る程度では何も残らない。誰も覚えてなんかくれない。数あるトッププレイヤーの一人。I guess you have existential crisis now. もっともっと強くなるわ。絶対に。あんたより強くなってみせるから。お楽しみ。そうしないと。そうしないと。
Resolves enemies, unique enemies, 1 75k bounty added. Master, しょんぼりしちゃダメです。クレハはきっと戻ってきます。Hopefully。すぐには難しいと思うわ。クレハちゃんにとって譲れない部分だと思うから。それが一人を選ぶことになるのですか？仲間はとっても大事なものです。Existential crisis。人には大事なものがいろいろとあるの。恋人とか家族とか、mm-hmm. 名誉とかお金とか。いっぱいありますね。びっくりしました。That's true。気持ちは理解がとても難しいです。I mean, she is a female, so of course。ソロでもパーティーでも。自由でいいのです。ガンマニアでも PK 大好きでも全く良いのです。GGO はみんなで楽しく銃を撃ち合う世界なのですから。なのにどうしたらクレハは GGO を楽しんでくれるのでしょうか。笑顔になってくれるのでしょうか。そうね。ゲームは楽しむものよね。私はそう思うけど、そうじゃない人もいるの。Some people don't play games. あなたなら知っているわよね。クレハちゃんが GGO で何を目指し求めているのか。Strength. She wants to beat her sister at something. I mean, technically that's true. 私もそう思うわ。だからあなたに先を越された程度の問題ではないの。気持ちはわかるけど、そんな寂しそうな顔をしないでほしいわ。クレハちゃんもね。では、クレハは当分戻ってこないのですね。レイちゃんは優しい子ね。もちろん、私も早く戻ってきてほしいと思っているわ。でも、今はそっとしておいた方がいいと思うわ。フレンド登録を消されたら、連絡手段もないし。That's sad. ええ、あなただけじゃない。私もフレンド登録から削除されているの。それなら探しに行きましょう。きっとクレハはマスターを待ってます。Let's go find her. 恋のは嫌われるわよ。さっきも言った通り。これはクレハちゃんの問題だもの。I'm too easily influenced by others. 今追いかけても逆効果よ。本当に会いたくないからフレンドすらやめたんでしょうし。そういうわけで私もしばらく抜けさせてもらうわ。Oh, why? リアルでもここでもやらなければならない用事が多くて。The downtime. しばらく自由になりたいの。I remember she said she works at Zasker. もともと SBC フリューゲルのクエストを共闘するための臨時加入のつもりだったから。Ah, okay. スコードロンは脱退させてもらうわ。Sad. しばらくは連絡も難しいかもしれない。少し前から考えていたのだけど、これは仁義と私の気持ちの問題なの。If how I feel that way, think is right. そんな顔をしないで。あなたは強いから大丈夫よ。クレハちゃんの問題もいつか解決するわ。Come on, Zaliska. 少なくとも私は必ず戻ってくるもの。忘れないで。あなたの一番のパートナーは私なんだからね。あ。まさか。ゼリスカまでスコードロンを向けるとは。急な話で驚いたよ。事前の相談はなかったのかい？なかったのです。でも、SBC フリューゲル攻略にみんな忙しかったので、ゼリスカは優しいから言い出せなかったみたいです。ハッシュタグサージ。だから、クレハもゼリスカもすぐに帰ってきます。すぐじゃなくても、必ず帰ってきます。残念ながら。僕はそうは思わない。人は突然離れ、去ってしまうものなんだよ。Mm-hmm. 引き止めるなら、早い方がいいんじゃないかい？僕も探すのを手伝うよ。
Thanks, but I don't think they will come back. 判断だね。では、僕の力がいらないなら、しばらく自由にさせてもらおうかな。さっき言ったろ？人は突然離れ、去ってしまうものなんだ。少しは前のスコードロンに顔を出せと、パイソン君がうるさくてね。もちろん、フレンド登録を削除したりなんかしない。いつでも気軽に僕のホームまで遊びに来たらいい。僕は彼女たちとは違う。冗談を言うシチュエーションではなかったね。True。まあ守れないことは言いたくないし。だけど、そうだな。僕はいつでも君のそばにいるよ。I hope in a good way。僕は決して君を裏切らない。Just kidding. So you will stop me in the back. かっこいいかな。Nope. 失礼するよ。See you later. なんでみんないなくなっちゃったのですか。Life is life, so. 偶然あるんでしょうか。不思議です。そして何より寂しいです。Ding.Sorry to contact you all of a sudden, but I need you to come to my room right away. There's something we need to talk about. Jigalilipa, Jigalilipa. I mean, I saw Booba jiggling. これで今のところは全員かな。Yep. クレハさんだけでなく。セリスカさんやイツキさんまでスコードロンをやめちゃうなんて。セリスカやイツキさんは用事があるらしいじゃない。偶然のタイミングを気にしない方がいいわ。 Yeah, they are related to the sky one way or another. だけど今日の話はしておきたかったな。俺はしばらく君に協力できなくなる。当分はパーティーに加わることができない。スコードロンを抜けるわけじゃない。何かあれば気軽にメッセを飛ばしてほしい。 Thanks. だけど前に話したことがあるだろう。君はデスガンの件についてはどこまで把握していたっけ。 I know a lot about him. じゃあ話の続きをしよう。 You just need to watch anime to understand who and what he does. これは極秘情報だから絶対に内密にしてほしいんだけど、ある研究室から Gears were stolen from a certain research facility. That's for later for main character story.そうだ、ナーブギアはソードアートオンライン事件の後に全て回収され、政府が厳重に管理している。待って、それじゃあどうして盗まれちゃったの？それに何のために？政府が資料として貸した研究施設は厳重に管理していたということだけど、なぜ盗んだのか。だから直接の関連はないかもしれない。その辺は今、警察が必死に調べている。なんとか。次の殺人が行われる前に犯人を見つけたい。だからもっと積極的にデスガンを探してみようと思う。B.O.B. 今度 B.O.B. バレット・オブ・バレッツが開催されるだろう。 GGO の頂点を決める戦いだ。目立つ場所やプレイヤーを狙っているらしいデスガンが見逃すはずがない。新たな犠牲者が出る前に俺が B.O.B. に出場しデスガンを誘い出して正体を突き止める。 B.O.B. に登録する際に選手は自分のアバター名が必須だ。普段は設定で隠していても直接対峙すればアバター名がわかる。できるだけの準備はしているさ。明日から病院でモニターされながらログインする羽目になったよ。 You will be safe then. I'll help you out too. B.O.B. に参加するのは俺だった。 It'll just be you and Sinon. 実は先にヤスナたちに話したから。As you watch the second season of Sao. 当然でしょ。
いつもいつも自分だけ危ないところに飛び込んで。パパ、私なら殺されることはありえません。相手のトリックが分かるまでは絶対にダメだ。 It's side story. それは散々話しただろう。 Of Saw Season 2。 まあまあ、こんな感じで説得するのに時間がかかってさ。フレハやツェリスカが BOB に参加してなければいいんだけど。 Don't worry about them. 彼女たちは強いし、名前も売れているから、デスガンの標的になる。 Second Death Gun, I guess. そうだな。街中で見かけたら無理に連れ戻そうとせず。イツキはどうする？メールを送っておくか。I'll tell him later. 頼む。みんなも油断しないでくれよ。デスガンが BOB を狙うというのはあくまで予想だから。Yep. 何より、君は今 GGO で一番注目されているプレイヤーだ。十分気をつけてほしい。それに、okay. 君がこんな時に。何もできなくて。It's fine, bro. 悪い。だけど、君ならきっといい答えを出せるんじゃないかな。Just chill out. 無責任だけど、なんとなくそう思うんだ。Alright, be careful. Thanks, I'll be okay. I want to say both. この事件が片付いたら、またみんなで狩りに行こうな。じゃあ、俺は BOB の参加申し込みをしに、総督府に行ってくるよ。まだ登録してなかったの？締め切りはもうすぐじゃない。急ぎましょう。私たちも行くわ。ねえ、ちょっとこっちに来て。悪いけど、私もしばらくパーティーに入れないから。あの銃を持った男、デスガンは私が倒す。 OK、 I guess you are entering the BOB。 キリトには言わないで。 OK OK、 締め切りギリギリで申し込むから。メールで告げ口なんかしたら。If word got out to him in a message, don't threaten me, please. I guess it's time. To log out? Let me just move to home.And in the next episode, we will tackle the bullet of bullets. Let's just tackle the boobs in the next episode. So, hope you enjoyed the episode, and I hope you will upvote, comment, and subscribe. Thank you for watching, and bye bye.